Saimana Chini Dugrai Kamini Tapuk Samir de Burma Thanai Shalo Karen Nangwi Thwimani Bagi Jung Belaino Khamjak Gabon Logi Bini Family no Bini Nukno Sungtini Logi Nahin Pajak Borom Ganang Yembai Chini Amsani Joto YTF leader of Chini Ward ni Chini members of Joto Tongbayo kay sing Tapuk Samir ni Nukuni Bororo Malaya Kya they Bini Sajagma they Bini Sajla Boroni Chikon Belekeno Beleken Karamashinja kay si Bini family ni Bororo sing Malay Obono sing Borno Kobodika sing Borni Logio Tongo they Borok ni je Busha Khwrwngwi Tongmani Borni Khwlainani abo sing Borni future Borni Thinangni Bagi sing Wan Suka Gabon Bagi financial boni admission theke boni Khwlainani abrok sing bebago nainai ge boni family no sing hega boni nukungno chini khak khamani sing janobo te bono sing or kisisa sigangni shala bini thimani condolence ni bagi sing kisisa chubawi kalaka chini bormani jeta Swngpherang nami te thimani boka Swngpherang beda goto samro khaito e bono Swngpherang beda go samung khaya bo haino buni oro samung khayo ge adino thepung khaima thangtini mo kising Swngpherang nangwi mo hi thi ja ambai